Gudde Moien, Madame Hoffmann. Ech hunn e Rendez-vous zum Virstellungsgespréich. Gudde Moien, Här Weber. Huelt Iech gäre Plaz. Merci. Wat war Är Motivatioun fir Är Bewerbung? Ech sinn op der Sich no enger neier Erausfuerderung, wou ech mech ka weiderentwéckelen. Ok, tiptop. Wat sinn Är Referenzen? Ech hunn Erfahrung an der Gastronomie, an der Hotellerie an am Tourismusberäich. Ok, mir sinn op der Sich no engem Responsabel fir eisen Hotel. Eise Kodex ass, Tenue korrekt, Pünktlechkeet, Frëndlechkeet, Zouverlässegkeet an Teamaarbecht. Mir schaffen am Schichtsystem. Kënnt Dir Iech dat virstellen? Jo, dat passt zu mengen Kompetenzen. Super! Ass et méiglech fir nächsten Dënsteg Proufschaffen ze kommen? Jo, merci, ganz gären. Ok, dann notéieren ech dat. Hutt Dir nach Froen? Jo, wéi ass et mam Congé an mam Salaire geregelt? De Salaire ass laut Barème fixéiert an de Congé légal no Gesetz fir dëse Posten. Ok, merci. Gär geschitt, da gesinn mir eis nächst Woch um 8 Auer. Jo, an der Rei. Äddi. Äddi an e schéinen Dag gewënscht. Merci, fir Iech och. Merci.